Keprihatinan terhadap agresi nang dilakukan Zionis Israel ke Palestina telah muncul dari berbagai pihak di hampir sabarataan kalangan dunia, termasuk nang dilakukan Dewan Kesenian Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Indonesia. Seniman Banjarmasin ini menggelar Malam Sastra Solidaritas untuk Palestina. Keprihatinan terhadap agresi nang dilakukan Zionis Israel ke Palestina telah muncul dari berbagai pihak di hampir sabarataan kalangan dunia, termasuk nang dilakukan Dewan Kesenian Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Indonesia. Seniman Banjarmasin ini menggelar Malam Sastra Solidaritas untuk Palestina di area Creative Hub di Jalan Ahmad Yani, Pa 3,5, Banjarmasin Timur, malam Senin 12 November 2023. Acara dikemas dengan berbagai kegiatan, mulai dari musikalisasi wan pembacaan puisi karya Gasan Payis Kanafani wan Nijar Taufik Gabani, serta melelang lukisan. Cahaya yang kita punya, takut dan harap yang kita punya. Kau tahu keadaan keluargaku luar dalam. Untuk tanah airku, tanah para nabi, tanah orang-orang yang sederhana, para pengunyah tembakau, pedagang narkotika. Apa yang dilakukan rembulan bagi kita ketika kita menghabiskan keberanian kita dan menjalani Biar kami mengenalnya, kami sudah mencintainya dan memanggilnya dengan sebutan paman sebagai penghargaan dan rasa Ada tiga lukisan berhasil dilelang, hasilnya disumbangkan melalui Badan Amil Zakat Nasional gasan membantu perjuangan warga Palestina. Belum dipanggil, belum dipanggil. Oke. Ya, foto ya, ayo. Kita foto lah. Ketua Dewan Kesenian Banjarmasin Hajariansah, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan, kegiatan nang tampak sederhana ini diharapkan bisa mengetuk hati nurani seberataan pihak untuk turut berempati kepada Palestina. Menurut Hajariansah, lelang lukisan untuk mengumpulkan dana kepedulian gasan Palestina ini akan dilakukan pula melalui daring hingga sepekan ke depan. Malam ini tadi selain ada pembacaan puisi, kita juga ada pembacaan cerpen karya Gasan Kanafani dengan Nizar Kabbani yang menyuarakan cerita-cerita tentang Palestina. Juga kita malam ini melelang beberapa karya lukisan, alhamdulillah, meski tidak terlalu banyak, tapi terjual empat karya malam hari inilah. Ada karya Rizaldi, terus kemudian karya saya sendiri yang dibeli oleh Pak Ibnu Sina. Tadi juga ada dibeli Wahyu, terus kemudian ada karya Sandi Firly, tadi juga terjual, dan kita paling tidak dari lelang lukisan ini menghasilkan 2 juta rupiah yang nanti kita distribusikan melalui kawan-kawan dari Rumah Zakat. Juga tadi ada apa, urunan dari kawan-kawan yang hadir. Mudah-mudahan ini bisa sedikit banyak memberikan apa, kontribusi kita, terasa kepedulian kita terhadap saudara-saudara kita yang di Palestina yang hari ini sedang dalam kesedihan yang mendalam. Rijadi, salah seorang seniman, berharap kegiatan nang kaya ini lebih banyak lagi digelar untuk memberikan rasa keprihatinan pada warga Palestina. Karena sekecil apapun kegiatan sosial yang dilakukan tentunya akan sangat bermanfaat bagi urang lain. Kalau ditanya tentang Palestina, saya juga sebenarnya jujur saya bingung, kita ini mau apa. Tapi dengan kita niat dan berusaha untuk membebaskan orang-orang pun, saya rasa sudah termasuk perjuangan yang pasti ada dampaknya sekian persen, pasti ada. Jadi jangan diremehkan lah pergerakan-pergerakan yang walaupun kelihatannya kecil tapi pasti ada maknanya, pasti berdampak.